Amwe ma ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Masaku matongoew'e nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ĩsu Stephen Nzue Mwanthi na ndongoi ya ala anini Judas Mbili Ndawa nĩmakũlya mũvĩa wa EACC ũlikĩlĩĩle katĩ na kwĩka ũkunĩkĩli kũkonĩa ovisi wa spika wa Masaku Anne Kiusya kwa kwĩtha kwamĩtye ũthũkũmi wa mbunge ĩsu na kũkwatana na amwe ma ambunge kauntinĩ ĩsu ya Masaku nĩ kana kũvalany'a ũthũkũmi wa ngavana Wavinya Ndeti kwa kwĩkĩthya budget sya mbunge ya kaunti ya Masaku syĩnavĩta. Maineena ĩkanisanĩ ya Jeshi la Wokovu Matuu Yatta, ma MCA aa nĩmaweta no nginya maĩkĩĩthye spika Kiusya nĩmamũvetanga ovisinĩ kumana na mathĩna ala maendee na ũkũsĩĩwa mbungenĩ ya Masaku. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũnini ũyũ wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaweta kana spika Anne Kiusya akwatanĩte na amwe ma ambunge kauntinĩ ya Masaku kĩlelonĩ kya kũvalany'a ũthũkũmi kana ũtongoi wa ngavana wa kaunti ĩno ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti. Vaa yumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani, EACC, kwĩkĩa ũkunĩkĩli ovisi wa spika wa kaunti ya Masaku. Nũtĩsũvĩte spika mwaka wa mbee, wa kelĩ na nusu, na tũkona vate kĩndũ kĩkumĩla. Yu nĩvavikie vandũ ta mwĩai, yu atwathũkie tĩkĩe spika ũngĩ nĩ kenda syĩndũ sya Masaku sitonye kũsonga na mbee. Spika ndĩmwona na Caleb na mheshimiwa wa vaa Mwala. Intention yoo measya meenda ũvinyĩanĩsya ngavana Wavinya ndakathũkũme nĩ kenda 2027 mamumye kĩvĩlanĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩendee vaya. Meenda kũmake sure kwĩnathũkũma. Na kĩu kĩtumi ũvingie mbunge. Mbunge ya Masaku ĩvingiwe vatelete myei ĩlĩ mwaka ũthele, nĩtũtũkete wĩa wa ũseũvya budget. Budget ĩla ĩkamũsukuma, budget ĩla ĩkekĩa lelũ wa Equity Road. Lakini ĩtalũngilw'e tewa tĩnũke, akavingwa mbunge enda. Nĩ kenda mwei wa mũonza, mwei wa thanthatũ wĩthĩe na tikavĩtũkye budget ya kaunti, wĩthĩe kwĩna maendeeo Masaku, ũtw'ĩke Wavinya nũleile ũthũkũma. Na ĩndĩ we, ĩla wale ũthũkũma, ti wale ũthũkũma. Kwoou syĩndũ isu nĩsyo tũkũleana nasyo tũkwasya. Madam Speaker no athũkĩange, ketha nĩwendekie mũno na Caleb na Kawaya tũmũnenga mo, akathũkũmĩa mo, na ĩndĩ ailekya kaunti ya Masaku na mbunge ya Masaku nĩ kenda maendeeo maendee na ũthũkũma o tondũ kũendee. Na ithyĩ ta ayumbe tũtiũlekya. In fact, ĩtenda ũthokya bodies ta EACC syũka ũchunguza information ĩsu twĩ nayo. Nzue weta kana ve na athũkũmi maĩvawa kwĩsĩla ovisi wa spika wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masaku, o na ĩtina wa kwĩthĩwa kandalasi syoo syathelile. Mwana ũsu wa spika ũndũkũwetwa aandĩkĩtwe Masaku ta mũui. Na we mwene akasyoka ĩngĩ, o we akaandĩkwa Ilovi ta nasi. Wakwata mĩsala yĩana? Mwana ũmwe akwataa mĩsala ĩlĩ. Ilovi akaandĩkwa ta nasi, Masaku akaandĩkwa ta mũui. Na me aheshimiwa me vu ndesĩ mena thĩna mwaũ mekũya ngewa ya oversight. Kĩla kĩngĩ ũkũ oversight nĩ kyaũ ketha wĩna such an information. Kũvalũka kwa mbunge ya kaunti ya Masaku kumana na ũtongoi mũthũku wa spika wa mbunge ĩno Anne Kiusya nĩkwakwatwa mbau nĩ MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa. Ndeto syake ila syongelwa vinya nĩ MCA wa Katangi Felix Ngui, aiweta kana no nginya spika Kiusya avetangwe ovisinĩ kwa kwĩtha atũmĩĩte ovisi wake naĩ. The residents of Machakos are not represented. Nũndũ vala mwaĩle ũyu represent we mbunge nĩyeekie ata? Nĩyavingiwe. We are calling upon the speaker. E vala ũĩ amanye kana she is in contravention of Article 1 of the Constitution. Na hiyo ambayo iko katika contravention of Article 1 ya katiba, hiyo tumeita gross violation of the Constitution and you are not fit to hold any public office. Ũu kĩtawandĩka valũa, ũlisaini, andũ ma Masaku makawatĩisye, ũla marũmani makekata, makawatĩisye. Spika wa Masaku Anne wa Kiusya, tĩmũvutia kũtũmĩa ovisi wake naĩ. Mũkwelewa? Yaani mbesa sitũ sya assembly sikatũmĩwa kũandĩka mwĩĩtu wake, na imwĩvĩaa ndeke, na mbesa sya mbunge imũtwaa UK. Masaku ta kũte syana ingĩ syĩle kũandĩkwa. Nĩ mwĩae vala ũĩ kana vai ndii ataenda nyumbani. Mũkwelewa? Nĩ kenda enũke, mwĩĩtu ũsu wake enũke, tĩmanthe kana kangĩ ka Salvation Army, tĩnenge ũsu na nĩkĩte mwĩĩtu wake. Kavindanĩ kau nake MCA wa wadi ya Ndalani, Francis Kyalo Kĩtaka, nĩwaweta kana kũvetangwa ovisinĩ kwa spika wa kaunti ya Masaku kana wa mbunge ya kaunti ya Masaku ti kũmwonea ateo nĩ kũatĩĩa ũw'o, ayumya wĩtano kwĩ atongoi kũtũmĩa ũtongoi woo nesa kwondũ wa ũseo wa mwene nthĩ. Isu sya mbunge mũikalikĩĩle, nĩ sitũ, nĩtĩũkũna nesa, na vai mũndũ tũkwonea. Wĩsĩ kwonea mũndũ nĩ kwilĩĩla mũndũ makosa mate kyaũ, mate vo. Ti ũw'o? Na ĩndĩ ndiumya wĩtano kwa andũ onthe mena maovisi Kĩtake nthĩnĩ. Ewa mheshimiwa yasya nĩ myaka ĩlĩ na nusu. Ũkw'o ndwona mwei ũya tũkĩte tĩtha takũna ĩtatũ. Ĩtiendeeana? O tĩyasya ĩtĩĩka. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.